Góðan daginn, þetta er Salvör. Þetta er hluti nummer tvö af sem ég er að tala um Flickr myndakerfið og fara í hvernig við leitum að myndum með opnum höfundarleifum sem við getum notað, fjölfaldað og megum nota í ýmiss konar verkefnum. En líka hvernig við lærum að leita á Flickr. Og ég er komin hérna inn á Flickr kerfið og ég ætla að fara hérna í Explore og fara hérna í Flickr bloggið sem eru svona upplýsingar frá Flickr svona ýmislegt hvað er að gerast og svona góða myndir og svona ýmislegt skemmtilegt og meðal annars við gerum athygli á góðum myndum og hérna eru til dæmis myndir sem eru í heimskautamyndir mjög skemmtilega myndir eins og við sjáum og segjum að ég hef áhuga á þessari mynd að skoða hana og ég ætla að prófa að senda, þá svo smelli ég á hana, þá fæ ég meiri upplýsingar hana eins og við fórum í fyrir hlutanum, hver tók myndina, ég fæ upplýsingar höfundarétt, all right reserved, sem þýðir að þessi mynd með höfundarétt. Hún er ekki svona mynd sem að ég get notað og fjölfaldað. Og sjáðu hvað gerist ef ég fyrir hérna í More Ways to Share, þá er ekki hægt að senda þessa mynd á Pinterest. You cannot share this photo on Pinterest because the owner has disabled sharing. En ég gæti tekið slóðina og ég gæti vísa á slóðina til dæmis í bloggi eða að í öðrum vefmiðlum Facebook eða hvað sem er og þá myndi maður fara bara beint inn á Flickr og gæti skoða myndina þar. Ég get líka ef ég smelli hérna á þess að þrjá litlu punkta hérna í hotninu að þá get ég farið og sagt view all sizes og ég get afritað þessa mynd, ég get vistað hana á hjá mér svona sjáðu að ég vistaði myndina hjá mér, hún komið hérna inn á harðadiskin hjá mér með hinum myndunum sem ég var með. En þó ég geti vistað þessa mynd á disknum hjá mér, þá er hún samt með höfundarétti og ég má ekki nota hana, ég má ekki birta hana neins staðar, til dæmis á bloggi, þó að sennilega ég væri nú ekki tengd fyrir það. En ég ætla að fara hérna áfram og fara aftur í að halda áfram með þessu Flickr bloggi og þá eru hérna líka aðra myndir frá Burning Man samkominni og segjum að ég ætla að skoða einhverja eina af þeim myndum sem þar eru að þá fæ ég líka upplýsingar þetta er semst viðburður sem er alltaf eina viku á hverju ári í Eyðimörk og það er semst að það var svona einhver þétta pistill þetta en ef ég skoða upplýsingar þessa mynd þá sé ég að það er hérna All Rights Reserved, þetta er mynd með höfundarétti en þessi mynd hún er hérna í þessu setti og hún er í þessari grúppu líka. Og ef ég skoða til dæmis þetta sett hérna hjá þessu notanda, þá sé ég að hún hefur tekið allar þessa myndir á þessum viðburði. Og ég held að sé líka, sjáðu tags, þessi, tags er Burning Man og svo 2013. Þannig að allir sem væri á þessum viðburði eða væri að leita að eru beðnir að setja myndirna sína á Flickr með þessu tags og allir sem vilja leita myndum frá þessum viðburði það er leita þá eftir þessu tags og bæði semst Burning Man og síðan árið. Segjum að ég ætla að athuga hvort ég geti sendt þessa semst til dæmis á
eitthvað áfram á Facebook eða Tumblr eða Pinterest og ég get það. Já, vel þó þessi mynd sem er höfundarétti, þá hefur mynd eigandinn eða handhafi höfundaréttar, hann hefur ekki takmarkað hvernig ég get deilt henni. Og ég get til dæmis deilt henni á Tumblr og ég gæti segjum smelt hérna á og skrifað skrifað eitthvað með myndinni þessi mynd frá Burning Man viðburðinum 2013 sjá nánar á burningman.com og svo segi ég bara create post og þá fyrir þetta inn á bloggið mitt eða Tumblr bloggið. Það ætti að vera komið hérna, ég ætla að sjá ef ég Tumblr, já þetta var myndvinnsla. Já, þá væri þetta komið hérna inn á bloggið hjá mér og Ef ég smelli á myndina þá fer ég á réttan stað og þið sjáu hvernig, ef ég smelli hér á, þá það sem sagt source, þetta frá Flickr og það notandinn Iris Villó sem á þessa mynd. Þannig að ég sem sagt að vísi mynd með höfundarétti og mér heimilt að senda hana áfram vegna þess að notandinn hefur ekki takmarkaða á Flickr en mér var ekki heimilt að taka hana og setja hana til dæmis í bók sem ég ætla að gefa út. En það mér heimilt ef að það viðeigandi hérna Creative Commons höfundaréttur. En þetta sem dæmi þennan hefðbunda höfundarétt. En nú ætlum ég að fara í hvernig við leitum að efni með Creative Commons höfundarétti. Já, hér komin afturinn á Flickr og segjum að ég sé að leita að efni Abacus eða svona reiknigrind. Og það þýðir varla að segja reiknigrind því að það ekki marga myndir Ég ætla að segja bara Abacus og ég að leita flikkar að myndum sem með reiknigrind. Ég segjum að ég ætla að flytja erindi reiknigrind eða safna mér saman á flikkar eitthvað reiknigrind. Og þá fæ ég alveg svona hellinga myndum en ég var ekki búin að takmarka þessa myndir að það væru ég fæ alla myndir af flikkar sem hafa verið notandi hefur merkt með takinu Abacus. En ef ég fer hér í, ég smelli hérna í leitagluggan og ég smelli þar á stækkunaglerið, þá fæ ég upp það sem stendur Advanced Search. Og ég get smelt hérna og ég gæti haka hérna við Advanced Search og Ég haka hérna við neðist only search within Creative Commons licensed content og síðan find content to modify, adapt or build upon. Það þýðir finna bara innihald það sem ég má breyta og nota áfram og nota í mín verk. Og þá miklu minna úr að móða en Það þýðir samt að ég alveg lögleg að nota þessa myndir. En nú semst Flickr að finna allar þessa myndir sem og ég sé að suma myndir mjög skrýtnar af mat og þess áttar og það getur þess að veitingahús sem heitir Abacus. Þannig að ég hef ekkit, það ekki trygging fyrir þegar að þetta sé rétt. Þetta með myndir af einhverjum sjúkrabílum. En hérna stendur relevant, en ég gæti líka breytt í, ég get farið yfir þessa myndi sem eru hérna til relevant, en ég gæti breytt í og sagt hérna í interesting. Og þá fæ ég myndirnar sem að flestir hafa, sem að tengjast eitthvað Abacus og flestir hafa, mikil umræðum og margir hafa haka við og skoðað. Og það gæti verið að það væri betri myndir, það þarf ekki endilega að vera.
En segjum að ég vilji fá einhverja mynd sem að ég, mér vanta mynd sem ég ætla að nota í grein hjá mér um Abacus og ég ætla til dæmis hér mjög svona skýr mynd og ef ég lít á þessa mynd hérna og ég sé hérna Some Rights Reserved þá stendur í og svo stendur svo stendur svona dollaramerki yfir strikað og ég smella þetta þá þýðir það að þetta er attribution non-commercial to generic og það er CC by NC CC það er opið höfundarefi by það þýðir ég þarf að geta höfunda NC það þýðir non-commercial eða þá ég má nota þetta svo framalega sem ég sé ekki nota þetta í eitthvað sem ég sel maður notið þetta alveg í ykkur sem ég dreifi, ókipis. Og ég alveg í fullum, og ég ætla semst, að safna þessu inn á Pinterest, þannig að, ég ætla að nota þetta í einhverju námsefnisgerð hjá mér. Og þá fer ég hérna í More Ways to Share, Pinterest, og þar ætla ég að búa mér til nýjan kork. Ég sé að ég kom hérna með þrjá korka, Ég ætla að búa mér til kork sem að ég kalla bara Abacus. Og segi bara create. Og svo segi ég bara pin it. Ég, þetta er svona mynd. Ég geti sett einhver texta. Ég, það nú eiginlega engi texti með þessu. Og ég ætla ekki að skoða þetta núna. Ég ætla að fara hérna bara tilbaka og sjá hvort ég finn ekki eitthvað meira. Og ég get líka vist að þessa mynd, segjum að ég vilji vist hana, já, ég ætla að vist hana fyrir hérna í þríetningana, view all sizes, og ég geti til dæmis tekið hana niður í staðistu stærðinni. Download the large size. Og þannig ég búin að taka hana niður í staðistu stærðinni, og ég ætla að fara hérna og skoða hvort ég finn ekki ykkur aðra mynd. Sem að myndi passa hjá mér sem væri kannski að fólki að nota Abacus ég hef áhuga á því að finna mynd af fólki að nota Abacus sem að væri sína að þetta svona reikningrindar ég hef lítið barn að nota Abacus það væri svona lítið sniðut ég geti að fara og taka þá mynd og senda hana Ég ætla að senda hana hérna inn á Pinterest og segja bara pinnveit og ég veit að þessi mynd er með þannig höfundarétti að ég má nota hana en hún er með aðeins meira, hún er líka með svona ekki alveg eins og áðan heldur hún líka með svona sér að læk þannig að ef ég nota hana þá var ég að nota hana og gefa mitt efni út líka með þannig höfundarétti að sá sem að allir geti afrita það líka. Já, ég ætla svo kannski að vista þessa mynd líka og til að vista þá verið hér og segi view all sizes og það vel ég hvaða stærð ég vil hafa. Það kemur sjálfkrafa niður í stóru stærðinni sem ágætt ef við ætlum að nota myndirnar í einhverju vefefni Ef við viljum nota þetta í bók, þá ættum við að taka þetta í stæðstu og það auðvitað best að vinna það skýrasta myndin sem við tökum orginalin. En oft það þannig að það er ekki þörfaði hjá okkur. Ef við ætlum að nota hana mjög litla í einhverju vefefni, allavega eins og staðan í dag. En ég sagði að ég að leita mynd að mannesku sem að nota Abacus á markaði. Og ég finn það ekki svona í fljótu bræði, þannig að ég ætla bara að bæta við leitarorðum. Ég ætla að segja bara market. Og þá fæ ég ekki marga, ég fæ bara 5 myndir. Ég sé hérna mynda manneski old accountants, það akkurat svona mynd sem að ég vera að leita. Þessi maður á kímasku markaði og hann að nota svona Abacus og ég ætla að senda þessa mynd
inn á Pinterest, svona bara til þess að minna mig á hana. Og síðan ætla ég að vista hana líka í View All Sizes og ég ætla að vista hana hérna hjá mér í stóru stærð og sjáðu höfundarétturinn, hann er I og svo er það öfugt C, copyleft merkið, I það þýðir ég þarf að geta höfundar og síðan þarf ég að gefa mitt efni út líka þannig að það sé með Creative Commons leyfi. En þetta var sem sagt hvernig við leitum að efni með Creative Commons höfundarétti. Við getum líka skrifað bara hér í Flickr, þá getum við skrifað bara flickr.com / Creative Commons. Og þá erum við komin inn í staðin fyrir að fara að smella hérna spurningamerkið og í leitaglugganum og fá advansörs, þá getum við líka bara farið hérna beint inn í alla myndir í Flickr sem eru með Creative Commons höfundarétti, sem er CC höfundarétti og það eru myndir það lág best fyrir okkur að nota myndir sem eru með minnstum svona takmörkunum á því hvernig við mögum nota þá. Og það er til dæmis, það er þessi flokkur hérna Attribution License, það eru flokkur, það eru myndir sem við mögum nota og þurfum bara að geta höfundar. Mögum nota það engar takmarkanir að öðru leyti. Og síðan í næsta flokknum, þá mögum við ekki breyta myndinu, þannig við gætum ekki nota hann í okkar eigin endurblöndun. Klift part út úr einu eða svoleiðis. En við mögum afrita hana. Þannig að sama sem merkið er soldið, svona, það er takmarkandi að tíu leyti að þá getum við ekki nota myndina ekki breyttinni. Og hins vegar myndin það sem að er hérna lítið kall og síðan yfirstrika dollaramerki þá þurfum við að geta höfundar og megum ekki nota hann í efni sem við ætlum að selja. Og ef það er svona copyleft merkið þá þurfum við að geta höfundar og í þessu tilfelli ekki nota í efni sem við ætlum að selja og ekki við verum að gefa okkar sjálfa efni út undir samskonar höfundarétti. Og þið sjáu að það er svona, hér stendur hverju margar myndir í hverju flokki og það eru 42 miljónir mynda í þessum fyrsta flokki. Og ef ég finn ekki, ég myndi alltaf reyna að byrja að leita hérna. En ef ég finn ekki rétta mynd, þá myndi ég kannski fara í eitthvað annars, annað flokk sem að hefði. Og það eru flesta myndir í tveimur flokkum hérna. Að það má ekki breyta. En ég geti farið hérna í See More hérna og þar geti ég leitað hérna. Ég geti farið hérna og sett ABBA Ups, ég ætla ekki að hafa með stórum stöfum. Þá vantarlega fæ ég eitthvað myndunum sem ég fekk áðan líka. En þessar allar myndir eru semst með eiginlega engum höfundarétti nema ég þarf að geta höfundar. Þannig að það er svona, og ég geti prófað, það er nú kannski ekki svo margar svona myndir. Og þið sjáðu að í þessu tilfelli þá er sama manneskjan greinlega búin að setja inn margar myndir, eða gríðarlega margar, það er vantarlega eitthvað partur á kennslefni. En hérna er til dæmis skemmtileg mynd, það sem er þetta er úr kínverskum, Abacus er notaður við en lönd, þessi á markuðum, kannski á viðskiptum fólks með vörur. Og ég ætla að gera það saman með þessa mynd og senda hana inn á. Og síðan ætla ég að vista hana líka hjá mér, View All Sizes, þá myndi ég ákveði hvað stærð ég fengi hana og hlaða hana niður í stæðistu stærðinni. Og nú ætla ég aðeins að enda því að sýna hvernig við getum notað þessar myndir. Já, ég var búin að sýna ykkur, eða við vorum búin að setja hérna inn í senda á Pinterest.
nokkra myndir sem við erum búin að safna saman Abacus og sjáum við að það svona auðvelt, svo geti ég bara halda áfram að safna saman ýmis konar efni Abacus og búið til svona eitt kork það sem væri svona undirbúningur undir einhverja kennslu hjá mér Abacus. En sjáum við að ef ég smelli hérna á eina af þessum myndum, þá sé ég hvað myndin heitir, frá hverjum hún og frá hverjum hún á Flickr. Og það þetta sem ég, það myndi að næja fyrir mig að afrita þetta og láta það fylgja með í heimildu neðst ef ég ætla að nota þessa mynd í texta hjá mér eða einhverjum námsefnum hjá mér inn á bloggi og svo framvegis. Og það þetta get ég þessuna svolítið gott að senda inn á Pinterest því að þá hefur maður svona yfirsýn ef maður að safna saman, það svona ágætt að gera það og það stendur til dæmis þessi mynd og hún eftir heitir þetta og hún eftir þennan og hún frá Flickr og hún með svona Creative Commons höfundarleyfi. Og þetta geti semst bara verið neðist með litlum stöðum í einhverju ritgerð hjá okkur sem teiknumyndasögu sem á aftustu glærinu ef við ætlum að nota þetta í glærum eða í bók, við meðum líka að nota þetta í bók sem við birtum og svo framvegis. Aðeins að fara inn á Flickr aftur og sýna ykkur, við ætla að fara hérna í Advanced Search og smella hérna á Creative Commons og ég ætla að leita að ef við ætlum að nota bakgrunna, við ætlum kannski að blanda saman, það getur notað textures eða background templates getum við kannski líka notað. Við þurfum svona bara að læra á hvaða orð við notum sem að okkur vanti einhvers konar bakgrunn, annarkvort til að láta sem bakgrunn á mynd sem við erum að klippa út eða þá við ætlum að láta myndir koma í gegn eitthvað. Og þá er þetta svona ein leið, það óskaplega mikið margir svona ljósmyndari sem nota Flickr og mikið efni, alls konar efni fyrir ljósmyndun þar eða svona ljósmyndavinnslu. Það veit að hvort ég sé einhvern, við gætum prófa til dæmis að smella svo á einhvern af þessum bakgrunum. Já, ég ætlum kannski að fara eins og ég gerði áðan í stand fyrir relevant átti að fara hérna í interesting og sjá hverjir hafa verið dæmdir svona notið mestrina hilli. En það þarf ekkit að vera að það sé eitthvað sem að passar okkur. Þetta til dæmis ekki bakgrunna sem við getum notað til að blanda í annað, kannski þetta hérna. Morgundögg þetta. Ég geti sem notað svona, þetta er ekki mjög heppilegt okkur á þessi mynd til að blanda í eigin myndir. En segjum þessi hérna textur storm. Oft er nefnilega líka hér fyrir neðan, þá er svona, þá ef það hefur einhver sko nota þetta, þá oft sko í athugasendunum fær maður svona heilmiklar upplýsingar og notkun. En þetta er semst einn af þessum vinsælu bakgrunnum sem með opnu höfundarleyfi. Hann er reyndar ekki að fara eitthvað verið komið í, ég hef ekki verið að skoða bakgrunna sem að væri bara með Creative Commons leyfi. Only source within Creative Commons. Þannig að ég verð að vera viss það að ég sé ekki komin út í eitthvað annað. Þannig að nú er ég að skoða showing relevant hérna Creative Commons. Ég sjáðu hvað gerðist, ég var allt einu komin í leit og var komin með bakgrunna sem að voru semst í höfundarétti. En hérna til dæmis einn bakgrunnur
einhver snjóbakgrunnur. Og svo sé ég, svo er nú oft þannig að ég sé að þeir sem hafa notað hennar bakgrunn sína svona dæmi það hérna í athugasemdunum. Og það svona kannski misflott. En ég ætla að fullvisa mig það hvort að þetta var ekki örugglega some rights reserved. Þetta sem bara þarf að geta höfundar. En ég ætla að láta þetta nægja hvernig við finnum myndir með Creative Commons höfundarétti. Og